Lapen Phangcho alongle aputhak eviction nangji. Lapen Sarme Phangcho alongle pen PGR, VGR pachedelap. Lake alangtum kopi dong kamatha ne lake kapatiplo. Sarmen Phangcho alongle abangke lake Sarthe Phangcho. Ha? Sarthe. Oh, Sarthe Phangcho. Sarthe Phangcho alongle abangke hala abangke EM chechaklo je dak ke lake niphai throksi arni eviction po. Sitame law and order arideng ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council arideng ave. Si police requisition enlo, police abangke nangpipedetlo je election aphi le klemmo, eviction eviction lo, court ateng pen klemponpo. Sita non abangke election na nanglebomlo po, lake election ahut ke netum abangke lason eviction pine abangke netum requisition nangpidunde pu amatsi hadak abangke nangpidundedet. Lapen netum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke tok-etlo. Ladak police force aphan, SP aphan lo pi-etlo. Je netum aphan dak Sarthe Phangcho alongle eviction ji aphan netum aphan requisition nangpinang. Lapen PGR, VGR alongle aputhak ke neli waida clerkship si all political party lapen song kedo-an, halaso song kedo-an, organization kedo-an, lapen ke intellectual kedo-an atum aphan neli hadak neli amei thalo Karbi Anglong Autonomous Council. Je thasi PGR, VGR alam penan budi sore chopechoilo, lapen ganutin tame budi sore amethang jongjong kua kethek an amokha, kethek kere atum an tame alangtum song kedo-an tame budi sore chopechoi. Laso ateng pensi kerai abang lapu heno je, je dak neli mada thengthiplo, je PGR, VGR abangke lake Supreme Court a-order lo. Lasi Supreme Court a-order ateng pen PGR, VGR ke lake eviction vek. Sita PGR, VGR eviction pusita ladak abangke Langkaijan, Judu Colony, Khan Bosti ka-eviction ason kali. Langkaijan, Judu Colony, Khan Bosti ka-eviction ke hadak abangke aphai kompik, adon kompo. Dono amatsi haladak ke itum police tame requisition nangpilo ba suri hini suri thom pon sita itum abangke jokchit, unchitlo, success chitlo. Jeta Judu Colony along abangke bang 3000 CRPF lapen battalion lapen ke Assam Police lapen ke Forest Department pangrumpet pen nelitum hadak eviction kedam ahut ke Secretary Mukul Kathar aphanta Haflong pen van-ak lapen ke hadak OC aphan, Khatkhati OC aphan ke aphu barbang lata keroilo, nangtum social media along dak laso theklo. Lasi ladak ke aphai abang hadak ke 300 ta plengple. Adon ta 300 ta plengple sita non dak abangke adon lapen ke aphai ke 10,000 sose. Lasi 10,000 amu aphan kiplung nangji abangke neli an sita pulo lake kachelem akam kali. Rong roi kejui alam kali lake, it is not matter of jokes, pusi neli an si. Lake je ilitum Assam government aphan itum pe aphrang ke chingki nanglang. Athe law and order ilitum arideng ave. Assam government arideng si do. Halatum force nangpi nanglang. Nangpi pen kroilo pusi lasi eviction nangji. Lapen ke bang 400 police CRPF lake, lale ke unji kali. Ladak abangke penang a force nangkok. Lasi lake apor nangji. Lasi halaso ta penang KSA pen chenglok. Lapen Angtong Ingti mata nangtum video lang de theklongji pini dharna do abang ta. Hala ta nangningjelo chiklo jon jon ni un-edet tahai. Sita eviction nang. Oh, eviction nangpo. Te eviction, eviction vekpo ke. A process asembom, apa neli dak thanlo. PGR, VGR ke lake, ta declare ke British ahut. 1933 aningkan si declare. Lapen ke gazette notification ke 1946. Hala dak ke neli ke hang athekthe la. Lapen ke ladak Assam Grazing Land, mane PGR, VGR Act, laso 1954 ateng pensi endunpo pu laso abangke kachekroi ke lake 1954, la 1954 alongsi laso gazette notification klanglo, laso ahut abangke Assam Grazing Regulation Act ateng pensi endunpo pu laso ahut abangke lake CEM ke lake halaso Khorsing Terang first CEM. Lapen ke chairman Karbi Anglong Autonomous Council DC ta DC, lake CS Bose. Latumsi halaso session along cheperailo, laso cheperai ateng pen hala ke Assam, laso Grazing Land Act ateng pensi en. Lasi neli an sita pulang, halaso amei ahut ta je lake apor nang lapen ke Itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke order pen apipo. Laso neli lam char ateng pen order piklang-etlo. Lapen ke laso order ateng pen ke ladak SOP bonai nangji. SOP mane guideline bonai nangji. Laso guideline kabonai ke lake apor nangji. Lake arnisi neli ke chokche. Pen arnisi ta neli clear thanlo. De Karbi Anglong Autonomous Council along ke ladak ke thang a-documents ave. Non anta ave. Lasi laso British ahut kebikang a-lands a-documents an ke lake isi ke North East ke ladak ke Shillong lo, isi abang ke lake Dehradun along do. Lasi Shillong along ta nelitum lahai a-documents kapariji aphan nelitum toilo ladak ke. Arnisi nelitum lahai ka-survey arong te abang ke labang ke lake nelitum ladak ke Google Map along scan. Ladak abang ke, ladak abang ke ladak original document abang ke non anta Karbi Anglong Autonomous Council along. Non pu kali lake aphrang aphrang 1951 pen ba 1951 aphrang council avepin independent longle aphrang a-documents non anta dak lake avedet. Lasi laso ahormu te ri nanglang lapen ke ri-et aphi ladak itum laso PGR, VGR a-documents do hai aphi lapen ke Supreme Court order dolo. Laso ateng pen itum PGR, VGR abang ke lake tharli ke tharli vekpo. Lake khang un-elo lake tharli. Seta katharliji puta menmen lake ining kipung, ining ithi akam kali mati. Neli waidak parsa pen ta pachinilo Karbi Anglong arat atum lake aron re pen kedo PGR, VGR along lake tharli. Seta itum SOP bonaiji. Holiram Terang kipu asonsi ladak ke cell tiar nangpo. Apor nangkokji. Lasi laso cell abang ta Karbi Anglong Autonomous Council pen tiar-etlo. Order pi-etlo lata. Lapen ke Shillong lahai documents kapanglum damji aphanta kapen nang Karbi Anglong Autonomous Council pen hukum pi-etlo. Lapen ke kananama ka-survey. Ka-survey damji ke Phuloni circle lapen Dongkamukam circle ta pi-etlo. Seta lahai pi-et aphi seta ilitum abang ke ilitum arideng along. Je ilitum laso land a-documents abang ke PGR, VGR a-documents abang ke ilitum long nang. Lasi lason inut banghini dharna dopo ladak abang ke je Karbi Anglong monsam kapedothuji aphan. Ta monsam ako mane suluk sudak, monsam kapaveji aphan suluk sulak kapedothuji aphansi inut banghini asong atum keklem. Methang asong amen pupe inut banghini atum kethe keri kachekrong atum methang jongjong ale kelongji aphan lasi laso abang keklem nang. Ilitum nangtum namathalo, je Autonomous State a-movement 1986 pen ilitum klemlo. Je ilitum klempiklo. Hemprek amen pen ilitum klemlo, kithi kejang atum ta dolo. Bang 300 ta sose. Abang ke armed struggle korilo. Mane ke je itum ke hele ke-ot kachesong pensi Autonomous State vangji. Political power come from barrel of the gun. Autonomous State vangji pulote hele ot nangji. Lasi UPDS, KNV ke KPF ta nangklanglo. Hele asong ot do. Lapen ke ako UPDS ta nangklanglo. Song throk atum hele ke-ot militant atum ta nangklanglo. Seta penang laso pirthe pen kachekak nang na dolo. Charchim along adai avepin pen bang 41 laso pirthe pen chi-o nanglo. Lake alangtum kepo nang ke pi apot ma, okchun pran atum jongjong kachephong ajoine pensi ilitum laso pirthe pen kim. Dopiklo. 100 hours, 200 hours bond call korilo. 15 days bond dolo. 7 days bond call korilo. 10 days bond call korilo. Lapen ke along along pen dak bus me kekai pen chenglok, dolong me kekai pen chenglok, office me kekai. Ladak JACAS ahut movement ahut tame dak 56 crore Karbi Anglong property kaheno. Karbi Anglong property kedam nang. Karbi Anglong asset lo lake, Karbi Anglong asset, school ahem me kekai pen chenglok, community hall me kekai pen chenglok, lapen dolong me kekai pen chenglok, office me kekai pen chenglok, bus me kekai pen chenglok, Karbi Anglong a-property abang ke loss. Lasi lahai a-history ta ilitum theklong. Kithi kejang dopiklo. Rahul Sinha ason son tame Hemprek amen pensi laso pirthe pen kedam nang. Seta pini arni ta Hemprek nangta longlelang. Ta Hemprek kehang nang neli kaita pulo. Ington nangne. Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Hemprek ta hangbom nangji. Lapen development akai akam asai angdeng ta itum klembom nangji. PGR, VGR ta ingtonte pulo ke neli. Ingtonte klemvekji. Seta lason je inut banghini atum methang jongjong ale kelongji aphansi council adharna nangkeklem. Biang ni seta clearly chipu. Jeta Karbi Anglong Autonomous Council pen PGR, VGR ke state government nang support dunde pulote, law and order itum nang support dunde pulote itum ke keklem un-e lake. Arni seta neli che, non alam kali lake. Arni seta neli meeting along nangji. Lasi PGR, VGR keklem nangji, aron pen kedo ta klem. Nelitum arnisi ta neli Waida cluster pen pachini ke. Khan Bosti, Judo Colony, lapen ke hala, Lahorian along nangkedo atum aron ave, pada ke aphai komo, ajum komo, adon komo, adon komo pusi, itum ke, je song atum manang ipin pen, chingvai chingsai se pin pen, budi suri chepi choi chepin pen, Karbi Anglong Autonomous Council mate Team Karbi Anglong pen klemdet. Te dak abang ke ilitum abang ke kachingvai nanghang nangkok ke adon ta dopik, aphai dopik. Lapen ke abangphu ta dopik. Lasi lake menmen le kathang le unji ahormu pen. Ilitum ladak chingvai chingsai klem pen si step by step pen si klem nangji. Lasi neli Karbi Anglong arat atum abang ke choningri abang ke social media non non pen arat atum toktha pikpik neli lang-o social media. Lasi social media lahai ketoktha, lahai IT Act ateng pen misuse atum aphan ke neli case pipo, kapene bi aphan si kangnang aphan neli bor-i. Athe lake aron re pen lason misuse kori pulote lake social media along tame nangtum kepitap kepipru. Je ladak alangtum inut banghini la social media along ketherther lahai ta nelitum theklonglo. Facebook lapen Instagram along lahai kether, social media along ta lahai theklonglo. Lasi la IT Act ateng pen, laso ateng a-rule ateng pen case kepi aphansi neli ta chesiklo. Athe neli klemkle pupe ke. Klemji ako lake Sarthe Phangcho alongle pen, PGR, VGR alongle pen. Ladak ke pangvoi nangne. Sarthe Phangcho alongle ta klempo. Sita nelitum requisition kilo police nangpidet. Lasi election aphi nangpipo pusi. Non ke nangpipe. State government kali, central government kali, along kaprek state an tame non abang ke election ahut ke labang ke ka-eviction asai angdeng ke klemkle pusi alangtum pangdakpon. Lasi neli nangtum media ahoi pen kachiningri abang ke lason ilitum kekom hak, kejum hak, a-Karbi atum jongsi ilitum alongsi kaike ta kachiputot, kaike ta ilitum angbong jongsi kaike ta lahai, mane ilitum angbongsi kachijong tap, kachijong phru, kachisorsa tap pulote lake ilitum abang ke paphrang nunde. Neli kipuji abang ke, hala dak non inut banghini atum chon phru chon. Akaprek ke pupe, non ke Karbi Anglong intellectual atum an ke ningje ke, song ke do-an ta chingje, lapen laso PGR, VGR, laso keklemvek, asai angdeng keklem ke, ladak dharna kedo, lapen procession kedo, lapen memorandum kepidam, dak Kheroni along procession kedo, lapen Diphu along dharna kedo, neliphan memorandum nangkepi, Dongka Circle Office along memorandum pi lapen areng kesovek, halatum abang ke nelitum chingki chethan pensi, kaita apot neli non niphai 11 alangtum aphan official nelitum hang. Alangtum aphan official hang ASDC, lapen ke KNCA, lapen KSA, Jameson Timung atum a-group aphan neli official baji 11 si neli chamber along, lahai kosonsi kapachunji ma. La PGR, VGR pen chenglok, lapen ke autonomous area a-movement pen chenglok, kosonsi Hemprek pen chenglok kapachunji ma, lahai aphuthak ta alangtum memorandum nangpi ateng pen itum kosonsi kachingvai chingsai ma, Karbi Anglong Autonomous Council along neli official letter alangtum aphan pajir pen. Chingki chethan pen sita akam la chunji ma. Nang arjuje pin pen council along, council athengno dharna kedo pini pine ale dui ma. Pini living example Manipur along. Je dak Manipuri pen, lapen Kuki atum. Meitei pen Kuki atum achobong pini an nang samselang ningkan si pare. One a thousand, thousand a crores ne ada ke loss. Monit aphai ke chisuri sita sose. Nang nang samuni la. Latong inut banghini atum kiri ma. Lason abang ke neli klemkle, Karbi Anglong monsan do nangji. Monsan dolo pulote kachingthur asai angdeng dopo. Kechok kechok ke ilitum a-platform do, chepekeng nang. Halaso chepekeng nang. Pini pulote alangtum nelitum aphan clarification aphan arjunon. Ako la Sarthe Phangcho asopo lapen ke Sarthe Phangcho hemsor ko din. Amunpi. Amunpi. Amunpi la, Tissopi, ala. Lapen Biren Phangcho. Biren Phangcho pen Maloti Tissopi. Halatum pen ke EM chingki voilo. Chethan voilo. Chethan voi si nelitum ke son son force available po. Lasi election aphi si klempo. O chok sir, nangtum election aphi le klem ta choklo. Halatum ke alongle binong ahemphu atum pen ke Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso ke hai abang chingki. Sita hala, komane political jongjong ale ke NGF atum abang ke, dak dharna nangdoi council lo, PGR, VGR alongle aphuthak. Lasi neli dotik abang ke, lason council along chingvai pin pen, lamsam pen chingvai pin alangtum kether kehap pen, Lasonsi keklem asai angdeng klembomlo pulote labang ke neli ke, labang ke neli ke, laso asai angdeng abang ke keklem longle. Chingvai nang, chingsai nang, chingki chethan nang, laso asai angdeng ke chokji. Ako kachingki chethan pensi chokji. Autonomous State ta neli pulo mati. Itum inutvet MP. 700 plus MP do, Lok Sabha, Rajya Sabha. Hala Lok Sabha, Rajya Sabha pangrumpet pen 700 plus MP. Lasi laso Autonomous State bill ponji te cabinet decision en nangji. Cabinet decision endet pen President of India abang ke assent pi nanglang. Lasi Speaker abang ke business of list along thaponpo. Business of list along thaponpo, Lok Sabha along debate po. Debate pen aphi abang ke Lok Sabha along ke Autonomous State bill abang pass po. He dak ke ruling government atumsi cabinet ateng pen Governor, President of India assent kipi ateng pensi bill ke pon ke. Pass vekpo. Lok Sabha pass det pen aphi ta ko Rajya Sabha pass nanglang. Rajya Sabha pass det pen aphisi Lok Sabha, Rajya Sabha pass det pensi ilitum ta Article 244A kelong. India na constitution along kedo. Do seta ladak abang ke lake political decision lake. Neli methang ke lake, neli ke Supreme Court along case pi pulo Autonomous State aputhak. Supreme Court along case pidet nang, je constitution along dokok aputhak, apot le pi pulo itum Autonomous State longledet ke. Amatsi hadak top five Supreme Court a-lawyer aphansi chingkilo. Chingkisi Karbi Bhawan a-manager aphansi Chesong Kathar aphansi appointment pi-anlo. Pi-ansi beta hini kachingki ta, hala dak ke a-fees 2,50,000. Lata draft pensi pinang. Pisi 5 lakhs pen chingkilo, aphi abang ke lake, dak ke lake political decision. Ete dak constitution along ketok do, may be pu. Labang ke must be pu kali, lasi must be pu kali lake. Lake may be pu chana. May be pu along dak lake political decision is the final decision. Lasi inut banghini atum political ale ke-ongji aphan, ani seta ning ningje. Je paragraph 2 pen sub paragraph 7. Paragraph 2 pen sub paragraph 7, paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam. Je council asong klemkle. Council asong ke ladak ke laso separate electoral rolls ke tiar tiar je neli am si waida klangsap pen pachinilo. Council nelitum laso PIL case ipi ateng pen nelitum a-committee senglo. A-committee chairman ke Morsing Timung. A-committee member secretary ke Elwin Teron lo. Dak ke Doctor Joyento Rongpi pen chenglo, Doctor Mansing Rongpi pen chenglo, Doctor Dhorom Sing Teron pen chenglo, Doctor Robinson Teron, University Diphu campus a-professor non kalilo. Lapen ke hala Bernard Rongphar pen chenglo, Nobin Terang pen chenglo, ex-principal, Sarthe Ronghi pen chenglo, arong cheboye lo, Hidinath Rongpi. Alangtum si a-committee sengsi, ne, latum sengsi latum chingvailo jalo, guten to depan hek do book nang submit lo, laso ateng pen EC resolution enlo, EC det pen ke ako neli session along pass lo, session along cheparai det pen aphi ke Governor along pathai det. Governor abang ta Article 164 ateng pen, je Council of Minister a-decision si neke keklemji. Ede nelitum ke Governor ke lake Autonomous Council a-guardian chonat. Governor aphan hukum kipi-un abang ke lake state government. Lasi hadak Hill Area along alo pili damlo. Halaso minister abang ke Sum Ronghang kehailo. Along tame file nanglelo pusi than. Neli Sum Ronghang kehai aphan choningri langlo so. Laso aphan nang approve detlo ti. Nelitum kedam laso Amarsing Tisso nang candidate lo. Lapen ke ako EM lo, lapen ke ako Lumsing Teron, Richard Tokbi, Kache Rongpipi baideo, nelitum damlo, je nang approve detlo. Approve as per EC decision and EC issue accordingly pulet nangtok detlo. Governor aphan pu, nang klemkle det ke. Amethang kache-admit lo. Roton Terang lapen ke hala Litsong atum ta dolo ke Sum Ronghang along chingvai ke. Ne hala LR aphan, commissioner aphan pathai det. Law atum, law department aphan pathai det, a-VPN. Itum manai koi pilo. Itum ke PIL case ipi ateng itum klemlo lake. Lasi lason council asor klemkledet. Tuliram Ronghang klemkledet. Laso Karbi Anglong rat aphan pamanghu nangnelo. 1986 a-movement ason ke neli kaita puelo. Repeat nangnelo. Karbi Hijan Angbong si kachichok kachithek. Kehang ke Karbi Anglong aphan si Hemprek kehang. Karbi akhei aphan si kehang. Kali ma dat niya. Karbi aphan si kehang pi, Karbi Anglong rat aphan si kehang. Anke Karbi Hijan si kachichok kachitheng, Karbi Hijan si kachi-boycott, Karbi Hijan si hem rit kachipri. Oh, Karbi Hijan si kachichok kachitheng apran kedam nang dolo laso pilo ke. Nelitum Karbi Lo Kacharli Asong, nelitum kam klem rapet. Amarsing Tisso kehai ke lahai Karbi Lo Kacharli Asong, Inglongpho president lo. Bhuban Chandra Ronghang lake General Secretary lo. Kon Rongpi, Dhiren Rongpi, Surya Jam Central Committee atum akereng kereng amatsi halason ke apran en jalo. Karbi jan jalo lata. Lasi 1986 ason ahemprek kehang ke itum repeat nangnelo pu neli ke japu lang. Hemprek ke itum hang nang, development akam ta klem nang. Hemprek kehang pule chiputor er pule, hemprek pen ke, laso hemprek kehang pen ke political ali en nangnelo yok ta. Neli nangtum media hoi pen sika ningjelo, autonomous state amu ke, kelongji aphan pen ke, nangtum ke jok political party tame, lake, laso abang ke, laso ali abang ju en nangnelo. Hemprek amen pen ke nephan vote nangjoklo pu nangnelo. Seta neli pu er asonsi, hemprek ke ilitum hangbom nang, development akam ta klembom nang. Lapen Team Karbi Anglong ta hemprek kehangdunbomji. Seta hemprek kehang pen nelitum abang ke ingsamjin pen si hangji. Ingsamjin pen si hangji, kachobong kachorum pen kali, hele kaman pen kali, kachingki kachethan, ka-convince pensi hemprek ta pelongji. Ako hemprek ke longle tik ke nelitum Team Karbi Anglong ke sangsi. Kap, chingvai chingsai pensi, kachingki kachethan pensi, hemprek ta pelong nang. Lapen jara sai angdeng tame, la bijar biar tame chingki chethan pensi, pachun nangji. Kachobong kachuri pen kali. Lasi nangtum media hoi pen, neli nangchoningrilo, lason asai angdeng ke Karbi Anglong arat kedo-an aphan choningrilo, lason asai angdeng abang ke klemkle ta nang ilitum monsan si do nang, monsan dolo pulote kaprek kaprek kachingthur asai angdeng ta ilitum klempon longpo. Lanchon. Accha, sir, ethe lam arju into, Sarthe Phangcho alongle ke 7 March arni si eviction po pusi EM Amarsing Tisso halaso 7 March kali, 7 March. Lasi mo heta neli clarify na. Sarthe Phangcho alongle ke niphai throksi atumi. Patumi si eviction ji po. Atumi si eviction po. Eviction sedet ajoine si pini chesong nangkoklo. Well, na interest ko pini mat karong ko. Nangtum chini. Je se, 7 arni eviction po pulo nelitum police requisition nangji. Ada kathale dapat. Police requisition SP aphan nelitum council pen pilo. Ta piye ta police atum nangpidunde ta lake election dokok, election aphi si nelitum nangpiji. Musi pu. Lasi election det nelitum thangle le pu. Choklo, choklo, choklo. La pini